chi. Mae yna gynnwrf yn gynnar yma yn y Cylch Moch heddiw, achos mae'r brydiau traddodiadol yn cael sylw yma 6 neu 5 o hychod yn y Cylch. Ond y bwysicach beth, mae gennau gwmni arbennig iawn, Hugh Roberts sydd yn feistr ar y bridio moch yma. O ti'n dysgu fi'n llys fasu, blynyddoedd maith yn ôl. Na, ddim dysgu moch, ond gei di dysgu fi am y moch heddiw, Hugh. O, na i drio. Ar y hychod sydd dan sylw wan, mae Ie, mae gen ti ddau fryd yma, y moch mawr du. Wedyn mae gen ti'r dair mochyn gwynma efo'r sbotiau mawr du, y glosterol spot. So, mae'r beirniad yn cadw'r moch du, mae gen fo un o'r... Dyna beth sydd gen fo... Ie, mae gen fo un o'r... Cenfaint hynna sydd yn y wlad ydy gwirth. Ie, mae o'n... Martin Snell ydy'r beirniad. O Wlad yr Haf. Wlad yr Haf, ie. Ti'n gyfarwydd iawn â fo, ti wedi cystadlu? Do, mae'n brif steward yn Sioe Bath o West a fuon ni yn cystadlu yn y Sioe na flynyddoedd yn dol. Mae eipyn o gymeriad y dyn yma. Ar bapur felly, fysa na dueddiad iddo fo ffafrio y mochyn di? Neu fysa fo, mae o'n hollol ddi-duedd? Sa ti'n meddwl, ie, mae yna duedd, ond... Be maen nhw'n dweud ydy, os wyt ti'n beirniad ar, neu beirniadu dy fochyn dy hun, wyt ti'n galetach arnyn nhw? Ie. So, ie. Felly mae'n cadw'n ben agored yn amlwg. Mae o'n beirniad reit onast, reit di-duedd wedi gwirth ti. Na ti. A mae yna amrywiaeth o hychod. Mae hain i gyd drost flwydd oed wedi cael ei genu cyn... Yndi, mae hain wedi magu i gyd yn dydyn. Ti'n gweld ar yr hwch ddi fawr, yr hoel ar ei chefni, fanna, wel, mae hi wedi cael bau yn amlwg. Reit diweddar. Ie, do. Neithiwr falle. Ie, yn union. Mae un yn ymyl ni wan. Y Glosterol Spot. Dwi'n mynd i drio cyfieithu rai o'r moch ma, achos enwer, brids y moch ma, achos allai fynd i bicil. Ie, na, dwi'n gwybod os na enw Cymraeg fod yn onest efo ti. Gloster Caerloiw. Ie, da iawn. Hen smotiau Caerloiw. Ie, wel, y stori ydy efo'r smotiau yna, mochyn perllan oedd nhw'n galw. O, ie. Ond nhw'n deud na cleisia o'r afala'n disgyn ar ei penna. Na ti, dwi wedi clywed hwnna o blaen. Wel, hyd yn hyn, does o ddim rhyw awgrym bod o'n ffafrio ddim byd mae'n dyddiau cynnar. Yndi, na, mae gen o waith sbio ar bob un ar hyn o bryd. Oes gen ti ffefryn neu rhywun yn sefyll allan ma, neu rhywbeth yn sefyll allan? Mae'r hwch fawr ddyn sefyll allan, dwi'n meddwl, I fod yn onest i. Mae'r teulu'r Ferbers ma'n amlwg iawn. Mae gen i J. Ferber. Jonathan, ie, fod i'r dyn efo'r locsyn. Chris Gittings ydy'r dyn efo'r mochyn. Mae o yn un o'r pobl newydd. Dwi'n meddwl bod o wedi cystadlu yn y sioe o blaen. Chris Gittings ydy o'n ddyn eitha lleol, Cymro, neu? Ochra Rhythyn ffordd yn sioe Flint a Denbyn nes i gyfarfod o gyntaf flwyddyn diwethaf wedyn, ia. O, na ti. Mae yna dipyn o hyd yn hon, dwi'n gweld y lady ar spectols ar ei ffen, mochyn hwch Ferber di hon, ynddo? Mae yna hyd yn hon, ynddo oes? Oes. Mae o'n y fengach yn dydi to. Ond dwi'n credu mae o'n cerdded i ffwrdd. Ella bod ti i'r beirniad yma yn cerdded mach yr ei agos. Right, oce. Ie, na ti. Dwi'n meddwl bod na... Mae wedi wneud i benderfyniad, dwi'n credu. Wel, Gittings. Oedd i'n sefyll allan o'r... Chris Gittings, ie, chwarae teg iddo. Dew, o ti wedi dweud bod ti'n hoff o'na? Oedd i'n sefyll allan, neud y gwir o rannu. A'r ail yn mynd i'r un o'n i di hoffi. Na ti, da iawn. Y Glosterol Spot. Eiddo, Jonathan Ferber. Ie. A mae wedi cymryd famsi atan ni fan hyn. Ar drydydd wobr yn mynd i Ferber. Old spot yma. Y gwych iawn, o hynna'n sydyn iawn, mae o'n neud i benderfyniad a dyna o. O'n i mlaen i'r gystadleuaeth nesaf, Huw, diolch yn fawr i ti. Croeso tad.